Ayun ang iyong ano, oh. Yun, nagdi-deliver na, oh. Ayun, oh. Yun, oh. Nagdi-deliver na naman. Ship, ano, bebe? Yun na yun, oh. Wow, laki naman, oh. Yan na ata, eh, oh. May ganun pa na lang. Patakot eh. Yun. Ay, delivery na, delivery. Yay! Tutukain na, tutukain. Yahatid na baby sa iyo. Yahatid na kay baby. Yay! Wait. Oh, wait lang. Wow! Wow! Kukuhanin na lang. Pada. Ay, naku naman. Ay, wag ko muna. Oh, kapit. Yan, yay! O, wag mo ibabagsak. Yay!